Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus, tsis hais cov nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas los yog tias nyob rau txawv teb chaws. Zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej tsis muaj dab tsi thiab kuv yuav rov qab muab ib zaj neej neeg coj los mus tham rau nej thiab. Zaj neej neeg ntawm no nws yog kuv tus hluas nkauj no thiab kuv wb yom. Tiag tiag yog nws kuj yog ib lub vij los yog tias yog ib lub caij nyoog uas ntev ntev los lawm thiab, tab sis hnub no uas wb tsis sib hlub lawm, wb nyias nyob nyias lawm ces kuv thiaj li tau rov qab muab zaj neej neeg no coj los mus tham rau saum huab saum cua rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg nej tau mloog laug lub caij lub nyoog los yog tias lub sij hawm li ib me pliag tom ntej no thiab. Es thov nej tsoom niam tsoom txiv ho los mus koom wb li ib me pliag tom ntej no thiab. Yog tus hlub es kuv hais zaj neej neeg na yom, rau qhov tias ntev ntev no lawm thiab ces wb tsis laib nyob ua ke ces kuj tias zoo caij zoo nyoog rov qab tau ntsib koj ces wb muab zaj neej neeg coj los tham rau saum huab saum cua yom. Nyob rau thaum hnub tim 28 lub 6 hli ntuj xyoo 2019 dhau los no, nyuam qhuav yog tsis ntev no thiab, los kuj hais tias nws kuj dhau los li lawm peb plaub lub hlis dhau los. Kuv tau ntsib nrog rau kuv tus hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj See, yog xeem Hmoob Vwj nyob rau lub zos Phum Khees yom. Thaum ntawd kuv tau mus ntsib nws nyob rau tom ib lub hab no has los yog tias ib lub lab no has. Kuv tau ntsib nws thiab tau pom nws ua rau kuv kuj nyiam thiab txaus siab rau nws heev. Nyob rau lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas kuv los hauv Vias Cas los mus ua hauj lwm nyob rau hauv Xeev Khuam no, ces kuv uas yog tshem, kuv yog tshem thiab. Thaum ntawd kuv tau paub nrog rau Nkauj See xeem Vwj los nws kuj yog ib tug ntxhais ua movie nyob rau sab qaum teb hauv lub teb chaws Los Tsuas thiab, ho kuv los kuv yog ib tug tub ua lauj kav thiab kuv kuj ua movie nyob rau hauv teb chaws Nplog no los yog tias teb chaws Los Tsuas thiab. Ces kuv tau mus paub nrog tus ntxhais Nkauj See xeem Vwj no. Tom qab wb tau sib paub, wb kuj tau muaj kev sib hlub, wb kuj tau muaj kev sib nyiam sib txaus siab thiab sib sib hlub los mus tau li ib ntus. Dhau ntawd muaj ib lub sij hawm kuv tab tom mus pab cov niam ntxawm txiv ntxawm lawv ua vaj ua tsev, ces Nkauj See kuj tau hu rau kuv thiab nws kuj tau teem kuv mus saib nws thiab mus noj ib pluag mov nrog nws rau tim lub lab no thiab yom. Nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj See nws kuj ncua lub sij hawm li nws kuj so, nws kuj tsis ua movie los mus tau ib lub caij los yog tias los tau ib lub vij thiab, ces nws thiaj li muaj sij hawm los mus nrog kuv nyob. Ho kuv los lub sij hawm ntawd kuv kuj los mus ua hauj lwm nyob rau hauv Xeev Khuam thiab ces kuv kuj ho muaj ua kam los mus saib nws thiab. Ces kuv yog neeg nyob rau hauv Vias Cas na yom, ces kuv los mus saib nws, kuv tau pom nws ces kuv kuj nyiam nws thiab. Kuj lub siab xav ces kuj xav tias nyiam tsum ntshaw raug ces yeej xav tias tham tau ces yeej xav kom hais tias xav yuav nws thiab no los mas. Tab sis mas kuj tsis muaj txoj hmoo thiab, wb tau ua nkauj nraug los tau ib ntus wb kuj sib sib hlub kawg nkaus. Txhua txhua hnub txhua hmo wb yeej tau sib sau ntaub sau ntawv. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd los kuv tus hluas nkauj no nws kuj yog ib tug neeg uas txoj kev hlub loj loj kawg nkaus thiab, tab sis mas poj niam ces lub siab yeej me me. Qee lub sij hawm thaum nws nco kuv los nws kuj quaj rau kuv kawg nkaus li thiab. Ho qee lub sij hawm nws hu tsis tau kuv los nws kuj quaj quaj thiab kuj chim chim siab kawg nkaus thiab. Tab sis mas kuv tsis paub tias xyov yog ua li cas wb lub neej cia li ho tawg los li no lawm. Es kuv txuas ntxiv tom ntej no ib me pliag saum no ces kuv yuav kom tus muam Nkauj See li tias kuv tus qub hlub no los mus hais peb lug lus rau nej thiab. Hais txog ntawm wb txoj kev sib hlub ces kuv yeej hais rau tsoom niam tsoom txiv thiab hais rau tsoom mloog tag nrho nyob rau thoob qab ntuj no hais tias Nkauj See yeej yog ib tug neeg uas sawv daws hauv kuv lub siab tsis ploj. Nkauj See yog tus uas kuv hlub thiab nco tshaj plaws nyob rau lub vij lub sij hawm thaum ntawd thiab uas yog wb txoj kev hlub nws kuj sib hlub los mus tau ib lais nyaj los yog tias los mus tau ib ntus kiag thiab. Nkauj See yog tus uas sim neej no txawm kuv tuag kiag los nws yeej tseem nyob hauv kuv lub siab, sawv daws kuv lub siab. Es peb ua neej nyob ces luag tej hais tias nyob tsis qhia neeg tuag tsis qhia dab, tab sis mas ntawm kuv tus kheej ces kuv txoj kev hlub uas kuv hlub hlub tab sis kuv tsis tau ces yog tias kuv cia yuav muab khaws rau kuv lub siab xwb ces zoo yam li ib tug pos nws ntsia raws rau hauv es nws tsis ploj no yom. Los tias zoo yam li ib tug pos ntsia raws rau hauv, ua lub rwj ncus raws hauv kuv lub siab lub ntsws. Ces yog li no kuv thiaj li tau pab nyam muab nws nrig tawm kom lub rwj ntawd nws ho pais thiab es saib nws ho puas pab tau kuv me ntsis me ntsis thiab. Ces yog li no hnub no kuv thiaj tau muab kuv zaj neej neeg coj los tham rau nej txhua txhua leej txhua tus tau mloog li ib me pliag no thiab. Ntawm wb txoj kev hlub nws puas li cas rau li cas ces tus muam Nkauj See mam li tham rau nej thiab. Es ntev ntev kawg nkaus kuv mam rov qab tau ntsib nws ces kuv kuj zoo siab kawg nkaus thiab tias tau ntsib nws thiab ne. Tej zaum nws kuj noj qab nyob zoo thiab raws li kuv saib no kuv ntseeg tias nws tseem chim chim siab rau kuv thiab. Es muaj li cas no ces txuas ntxiv no thov caw peb mus ntsib txog tau tus me nas los yog tus neeg es Nkauj See los yog tias Nkauj Ntxawm xeem Vwj thiab yom. Es muaj li cas los peb sib cog mus ntsib rau nws. Nkauj See, koj ntawd koj txoj kev hlub los yog koj txoj dab neeg no ho zoo li cas? Chim mas. Saib muaj li cas no ces sawv kiag los tham kiag na. Tsis hais. Qhov wb sib tso yog vim li cas? Es kuv ua li cas? Es kuv nyob hmo tag nrho tab sis mas koj qhia rau kuv. Tsis qhia. Lo lus no kuv tsis hais, tsis hais os. Yav tag koj muab los hais. Hais no, kuv yeej lub sij hawm ntawd los kuv yeej hlub koj kawg nkaus li thiab. Hais mas. Qhov no yog lub neej tiag tiag na tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Nws tsis yog xov xwm thiab nws kuj tsis yog ib zaj movie dab tsi tab sis nws yog ib lub neej tiag tiag thiab. Nkauj Seej thiab kuv wb raws li peb tuaj ua movie no ces tej zaum nej xav tias wb tsis tau sib paub dua tab sis qhov tiag tiag wb yeej sib hlub lawm, wb yeej muaj txoj kev sib hlub thiab wb yeej yog nkauj nraug sib sib hlub los lawm. Dag dab tsi no yog kuv muab tham ua. No tus hluas nkauj kuj tsis kam piav rau peb mloog na tab sis tus hluas nraug ua channel kuj muab ob peb lo lus ntawm txoj kev sib hlub ces rau peb tau mloog thiab. Nws chim chim siab thiab nws kuj tej zaum yog kuv ua phem phem rau nws thiab ces nws kuj tsis kam los mus tawm ncauj tawm lus rau tsoom niam tsoom txiv thiab tab sis qhov no yog lub neej tiag tiag ntawm kuv kiag. Es muab tso rau nej cov channel los yog tias tso rau nej leej twg tus channel los kav liam, es thov nej pab tiv tam thiab pab subscribe los yog tias kov like kov share rau tus channel ntawd thiab yom. Es zoo siab ua tsaug ntau thiab ho txog ntawm wb txoj kev sib hlub qhov wb puas kiag ces kuv los kuv kuj nco tsis tau zoo npaum li cas thiab tab sis mas raws li qhov kuv nco tau ces yog yav tag kuv muaj ib tug hluas nkauj nyob rau sab Meskas teb uas nws tuaj nrog kuv siv kuv tus Facebook ces kuv tus hluas nkauj Nkauj Seej no nws sau ntawv rau hauv kuv tus Facebook ntawd, rau hauv kuv tus message ntawd yom, Messenger ntawd ces ua rau uas kuv tus nkauj Hmoob Meskas nws chim chim siab na yom. Kuv tus nkauj Hmoob Meskas nws cem cem kuv ces yog li no kuv tus nkauj Hmoob Meskas nws teb ntawv mus rau tus no rau qhov tias kuv tus nkauj Hmoob Meskas nws tuaj nyob rau hauv kuv tus channel, tuaj nyob rau hauv kuv tus Facebook na yom. Ces Nkauj Seej thiab kuv tus nkauj Hmoob Meskas nkawd tau sib sau ntawv ces tej zaum muaj qee yam ua rau nkawd sib hnyav siab ces Nkauj Seej wb lub neej thiaj li tau tawg los mus li no lawm. Zoo siab thiab ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus thiab foom kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb es ua tsaug ntau thiab.